أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضاة الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. يا بني, wahai anakku, إذا خرجت, apabila engkau keluar, من المسجد, dari masjid, أو من المسكن, atau dari rumah, لشراء شيء, لشراء شيء, untuk membeli sesuatu, تحتاج إليه, yang engkau تحتاج, berhajat atau perlu, إليه, kepadanya. Ikam, jar sidin, handak keluar daripada rumah ataupun daripada masjid untuk manukar sesuatu nang kita perluakan, من طعام, daripada makanan, أو شراب, atau minuman, أو كسوة, atau pakaian, أو نحو ذلك, atau seumpama yang demikian itu. فلا تتعرض، فلا تتعرض, maka janganlah mencari perbantahan. Mencari-cari perbantahan. لمنازعة السفهاء, untuk mendebat orang-orang nang supaha. Supaha itu artinya uungulan, bungul-bungul pintar. Oh, banyak bungulnya pang pada pintarnya. Ya, bungul-bungul pintar. Jadi banyak bungulnya pada pintarnya. ولا تعرض نفسك لسماع ألفاظهم البذيئة. ولا تعرض, dan jangan engkau hadapkan, نفسك, diri engkau, لسماع, untuk mendengar, ألفاظهم البذيئة, lafaz-lafaz atau kata-kata mereka yang jelek. Mun sudah keluar pada rumah, misalnya handak bebilanja kah atau nang lain kah daripada itu, janganlah kita ni katuju mencari perdebatan. Wabil khusus nang didebat itu urang-urang ungul. Pian talawani urang bungul, pian taumpat bungul. Jadi urang ungul kada usah dilawani, kada usah dikarasi. Saurang aja nang bakalah-kalah. Apalagi misalnya kita bakorinah mahadapakan diri kita untuk mandangarkan ucapan-ucapan mereka nang kada baik. Kada usah didangari, maulah pikiran banar ai. Maulah pikiran leh, maulah kada nyaman. Nya kita ni hidup banyak kapikiran tu lantaran rancak malihat, rancak mandangar. Lalu tu jadi pikiran tu. Coba jakanya kita ni hidup banyak manyaurangan haja, banyak basambunyi haja, banyak makhaluat haja, kada tapi jua malihat situasi di alam ngini. Jadi kada banyak pikiran. Tapi mun kita banyak bahuhurun, itu banyak tu pikiran tu. Coba ha pian. Apalagi kakawanan ni agak-agak pulang. Minta maaf lah, misalnya nang kaya bibinian katuju bahuhurun. Katuju banar bahuhurunan, di ambin belah kamarian tu dudukan, di ambin marudai. Maka kakawanan ni paagak urangnya. Jadi karena kawan urang-urang agak, otomatis ya tapanasi hati ini. Tapanasi. Nah, kawan galang mulai pagalangan sampai ke siku. Nah, kawan nih, baju kada mau tangan panjang, tangan handap tarus. Nah, nampaikan galang sampai ke siku tadi pang. Geruncai, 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 geruncai. Lalu baucap ai, aku alhamdulillah jar. Sabulan tu laki sakali nukarkan galang paling dikit 5 gram. Uma nang di higa ni manggalagak nah. Laki saurang, jangankan 5 gram, sajanggut hundang dah kawa nukarkan amas. Sabulan nih, manggalagak kaya hati bibinian nih. Nah, gara-gara napa ya faktornya? Malihat lawan mandangar. Gara-gara malihat urang banyak baamas, gara-gara mandangar urang bakisah, lalu panas. Panas ai lalu tu. Dan makanya nyaman manyaurangan jua. Nyaurangan. HP kada tapi main leh, nah, nyaman tu pian. Banyak mambuka HP, banyak nang dilihat. Lalu jadi pikiran leh. Hiih, mun laki kawa memenuhi leh, laki kawa ngabulakan, hiih ai, bagus ai. Siah laki kada kawa ngabulakan, bah. Harumbu, harumbu, garunum, garunum, kaya hantu humbut di rumah. Urang subalah ja nyamannya ja, saban bulan batukar amas 5 gram, 5 gram, 5 gram, 5 gram. Mangaliakan, sawat 12 bulan, 5 kali 12, 60 gram. Pun urang, kali 5 tahun. 60 kali 5, 300 gramnya bisi amas. Uyuh maah, saban bulan aleh nang kaya itu. Bah, saurang ni parai lalu-lalu. Kadada lalu nang beisi amas nang kaya janggut hundang, kadada kawa abahnya nukarakan. Sar nasib tapalaki urang sial ni. Han, habis laki disambati sial. Laki hudah kada parajakian, awak nyumpahi pulang sial. Bari maras aja ya laki. Nah, itu sudahlah, jangan, artinya belajarlah hidup ni, jangan talalu badadangar, jangan talalu balilihat. Ada waktunya, sesekali ya bolehlah. Mun kaka itu ja tarus nang didangari, kaka itu ja nang dilihat, mauk pian. Cah guru aja aku sudah manuntut ilmu ni, kadija pacang tapanasi. Sakali dua kali kadija tapanasi. Mun rancak dangar, rancak tatamu, tapanasi jua tu pian. Tapanasi, akhirnya mau kada mau, bangsing bulik ka rumah, nah itu tukarkan amas. Nah, dan nang lalakian ni bangsing lihat kawan handak babini. Bangsing jua ta. Babaya aja nang kawan sudah maantar jujuran. Iya ada ta, abut ta. Abut ai. Ubah, uma, ubah, uma. Tuh, urang higa nimbai lunta hudah. Apa? Urang higa sudah nimbai lunta. Wah, saurang pabila, saurang pabila. Mahadangi ulun sadang kamuruk baju pian atau napa kah? Macam-macam. Mun pian sayang bah ai lawan ulun ne, ya sudah. Mun pian artinya anu sanang ulun ne bakawan, ya sudah ai dah nah. Ayo diusahakan. Ulun haja kah nang dijual, kawinakan sapi. Nah. Ulun nang dijual, kawinakan sapi. Oh, tapaling katoh jar abahnya. Sapi nang dijual gasan kawinakan ikam. Iya dintu bah ai jar. Nah, istilah nyalahakan supaya ada perhatian kuitan. Mau jua bangsing tu. Napa? Talalu bakuntikan lawan kawan. Maka kawan tu jua nah manasi jua. Mana baselfie lawan biniannya. Anu, kami di burung merpati ni jadi pamatang. Oh, iya. Apa ada lu panas ai kawan. Hah, jar kawan sar tan bapala jar urang. Mau kada mau tapanasi ta. Nah, tapi mun aman ada aman aja pang, kada apa. Aman-aman aja. Ada aja amannya kita aman aja. Mau aman kadada kada aman. Jadi janganlah talalu badadangar, jangan talalu balilihat, sasadangnya haja. Nah, kita mun rancak malihat nasib urang bahagia pian, ngalih ai dah bisa tapanasi nih. Nya ngarannya nasib tu kadada sakulahnya. Nasib tu kadada sakulahnya. Untung di nasib jar urang. Sakulah kada tamat, baitung kada bisa, tapi panduitan. Urang ne duit kada kawadahan. Banyak bisi duit, baitung kada tapi ruhui. Sakulah SD kada tamat, kelas 2 ja ampih. Tapi parajakian bangat. Nang ini ngarannya manang di nasib. Untung di nasib. Ada jua nang sakulah tinggi, kasian sampai ka pucuk niur sakulah. Tinggi sakulah. Baya nang ganal kada jadi napa-napa. Malah nang bari maras haja nang kasian, gawian napa jar urang digawimu wayah ini. Maka tital sudah is dungdung dah. Kada alang-alang lagi tital. Napa jar urang gawian wayah ini? Napa nang ada aja. Napa nang ada ni berarti kada batantu. Bilanya ada bagawi, bila kadada kada bagawi. Nang ini kalah di nasib ngarannya. Sakulah tinggi, nasib kada untung. Ada nang tadi hudah buntet, pintar kada. Baitung kada tapi ruhui, duit kada kawadahan. Ini untung di nasib ngarannya. Manatapa bini urang sugih, maka bungas bini, padah ungul haja urangnya. Han. Ada saurang nang pintar pandir ni, mana pintar pandir sakulah sampai ka pucuk niur tingginya han. Sakali nang tapa bini urang uhu, tapa bini urang sakit misalnya han. Ini ngarannya kalah di nasib ni. Oh, sakulah nasib tu kadada. Bihimat ikam handak, artinya aku harus sama lawan sidin. Kada kawa. Kada kawa, nasib tu balain. Mun kabatulan sama tu hanya kabatulan banar ai, takdirnya nang kaitu. Cuma karancakan kada harapan sama. Nah, nitu jar urang manang di nasib tu. Manang di nasib. Kan urang nang ngaran nasib ja kada tahu di nasibnya. Apalagi nang kada bangaran nasib, makinnya ai ditahu di nasib. Nah, jadi nasib kita tu sarahakan wan Allah Ta'ala barataan. Nah, kembali ka kitab. Jadi, jangan katuju mandangarakan sambatan-sambatan urang nang kada baik. Dusah didangari nitu. Wabta'id an haula'il qaum juhdak. Wabta'id, dan jauhilah, an haula'il qaum, daripada mereka-mereka itu. Nang kaum itu tadi dijauhi. Nang bubuhan nang bisa bapandir nang kada baik tuh dijauhi. Juhdak, semampu engkau. Jauhi semampunya, jangan sampai takawan lawan urang nang katuju berdebat, lawan urang nang katuju bapandir kada baik, jangan sampai takawan nang kaitu. Wa iyyaka wal mumahakah, dan wa iyyaka, dan takutilah atau hindarilah, wal mumahakah, bertengkar atau apa ngarannya, bakakancangan urat gulu, bisa jua tu. Ma'al ba'ah, beserta barang jualan, fi taqdiril atsman, pada tawar-menawar harga. Batatawaran harga sampai handak bakalahi, jangan. Jangan dibiasakan kaya itulah. Orang nang beradab itu bila babilanja mau kurang labih. Dalam hadis Nabi menyebutkan, Allah merahmati kepada penjual dan pembeli yang mau kurang labih. Kurang labih itu maksudnya kada talalu batatawar, kada talalu nitil. Urang nitilan ngalih pian, Allah Ta'ala kada katuju. Batutukar tu hakun ja mun digaya handak bakalahi nang manawar barang nih. Naudzubillahi min dzalik. Urang jangan nang kaya kaitu. Dimapa jar sidin mun kita batutukar tu, fa in wafaqaka ats-tsamanu isystaraita. Maka jika wafaqaka, cocok engkau, cocok akan engkau ats-tsaman, oleh harga, harganya cocok, isytaraita, ikam tukari. Mun cucuk harganya tukari. Wa illa, mun kada cucuk, fasrif bisalam. Tinggalkan dengan melepaskannya. Berapa nih, Paman? 40.000. Kawakah 30? Kada kawa jar sidin. Paling kawa bangat 35. Ah, 30 haja dah. 35, aku kada kawa 30 aja. Minta rela, Paman lah. Ulun hinggan situ aja pang kawa nawar, minta rela. Nah, kaitu bagus. Ini kada. 40 jar urang. 30 haja. Nah, 30, 30 jar urang, aku modalnya aja kada mantuk belum 30 tuh. 35 tuh gin bebaya sangkut aku pahujungannya. Kaya apa ya, 35 sudah, pokoknya itu sudah liwar dah murahnya. Kada, 30 haja. Atau 30 haja. Kada, 35 jar urang, 30 haja. Bah, bilang sakali ngintu ha kada hakun lah nyuali aku. Bemamai. Urang ya nang sakali ngintu nang handak diambil urang kahujungannya. Bemamai. Itu aja nang di sebelah sana tu 30 jar rajin. Tu mun pedagang nang kasar sahutinya tu. Kau jurang mun handak nang 30 tuntai sana, jangan wadah ko, balih. Nah, itu mun urang handak membalas kan. Tapi mun urang masih baik, iya jurang. Aku tatap 35, ikam sanang saya 30, aku tatap 35. Kaya apa? Aku saitu aja dah 30, tatap jurang 35. Urang mun kaya itu tuh sudah, sudah ai barilaan, bapisahan. Kan kaya itu. Ini kada tatap mangancang. Kamana manukar limau tuh? Nukar limau tuh. Manis kah masam kah limau nih? Jurang rasai ha dahulu. Eh, manis ai lah jar. Marasai ini ada nah ampat hapat marasai. Ngarannya marasai tu sahapat mayu ai. Ini mah ampat hapat marasai kaya apa? Berapa sakilo jar? Anu, jurang sakilonya 14.000. Satangah kilo 7.000 lah. Eh, jurang, 14 bagi dua han. 7.000. 6.000 haja lah ko lah jar. 6.000 haja, jurang 7.000 tu gin babayaannya, limaunya bawa mulai Marabahan kami. Han, anu, mulai situ bejalannya di sini, di sini, lapah ai kami, situ gin babaya ada upahnya. Ah, 6.000 haja sudah. 6.000. Aku bila 6.000, yuha. Kada jar nang badagang. 7.000. 6.000. 7.000. 6.000. 7.000. Bakakarasan. Mauk nang badagang ne. Ayu ha, 6.000. Berapa kilo handak? Ya, satangah tadi pang jar handak. Kanya mangiming-iming pulang, bah mangiming-iming, ngiming-iming. Ya, anu, ah jar pina limir-limir nih, anu. Kada jadi gin jar. Uma. Imbahnya kada jadi. La ilaha illallah, imbah batatawaran pas kada jadi. Sangkal kada urang. Sangkal, liwar sangkalnya pian. Batutukar tu pikirakan talah-talah. Lima urang maka sapanggal habis. Ngatan la ilaha illallah jar nang badagang, racap urang jikir. Aku jurang jaka kada tapandang sama pada urang Islam nih, kukapuk, kukapuk, kukapik sudahan. Mana kapik, mana kapuk. Kasian kaya itu. Naudzubillahi min dzalik lah, jangan kita nang kaya itu bila babilanja, batatawaran tu nang baik-baiknya haja. Ya, mun aku jarang pang nawar babilanja tu rajin. Nukar iwak aku udah bisa nawar. Lah mau nyuruh aku nukar iwak, aku kada kutawar. Berapa paman sakilo? 20. Timbang. Kada ada aku nawar. Berapa? 15 haja lah ko. Ah, kada. Berapa nih iwak nih setengah kilo? 15 ya. Iwak layang berapa setengah kilo? 15. Dah timbang. Itu ja bapa balalapah maka ari hujan. Urang lapah ungut-ungut nunggui awak nawar setengah mati. Sar kada bakal nunto. Ari hujan jiak-jiak kaya subuh tadi tu nah, ungut-ungutan tukang iwak nah, kasian di pasar sayur ungut-ungutan kaya itu. Saurang tulak ka pasar sayur nih. Berapa nih paman, anu, apa handak jar. Satangah kilo berapa? 15. Ya sudah timbang dah. Satangah kilo. Mayu ai satangah kilo. Timbang. Kada usah ditawar lagi, ari hujan. Bapa batatawaran, urang uyuh manunggui. Ungut-ungut nunggui. Sanuhan datang, urang hudah kadinginan, maungut manunggui, baulihan kadada, nang sanuhan datang. Ya, manusia paling nitil di dunia nang datang. Berapa ngini jar satangah? 15. 10 haja lah ko, jar. Majuhnya mahantak. La ilaha illallah. Ari hujan jua haja, kada ja pacang habis iwak tu, baik jual 10 haja. Habis nang anu ampun urang di anu kaya itu, la ilaha illallah. Jauh handak membantu malah maambil kesempatan. Naudzubillahi min dzalik, jangan kita kaya itu. Aku jaka aku sugih, jaka. Jaka lah ngarannya gin jaka. Jakanya gin kada tahu di jaka. Aku jaka aku sugih, ka pasar sayur tu aku jam 8.30 ja. Jam 9. Jadi nang mana sisa-sisa baturang kada payu, kunukarinya berataan sapasaran. Jaka. Kan jaka teh. Jaka aku sugih. Nah, kasian melihat nang rajin nang baangkut napa kangkung nang diangkuti bulik masih ada sisa bayam, waluh, macam-macam tu. Kasian melihat. Mulai pedagang nang halus-halus nih lah, mun nang bamutur-mutur tuh kurang lebih. Ini nang halus-halus nih, pedagang-pedagang kecil. Kasihan bubuhan sidin. Kada, jaka ja dalam hati itu berdoa, ya, mun pian ya Allah meijini ulun sugih duit kada kawadahan. Itu tuh, ini wahini masih kawa diwadahi duitnya. Nah, ini mun duit kada kawadahan tuh nah, jadi bilanja ini nah kada berhitung lagi, sapasaran diborong. Kaya itu niat hati handak. Kada apa-apa, niat barang dulu. Ya lo, pahala dah baniat nang kaya itu. Adalah orang wali nang macam itu, ada. Al Habib Hadi bin Abdullah Al Haddar, Banyuwangi, kawannya Habib Soleh Tanggul. Habib Hadi ini amalan sidin, Habib Hadi bin Abdullah Al Haddar, itu amalan sidin bilanya ke pasar, pasti jam urang handak bulikan. Ke pasar sayur. Itu rumah sidin di sekitaran rumah beliau parak lan pasar. Jadi sidin turun ke pasar tu bila subuh. Duit ni kada kisah ai dah, banyaknya bawa dalam gamis. Banyak bawa duit. Jadi melihat nang mana pedagang-pedagang nang halus-halus tasisa, itu jar sidin berapa semuanya. Hitung semuanya. Seini, Bib, duitnya, tukari sidin. Balih lagi melihati, itu berapa semuanya, tukari sidin. Kaya itu Habib. Nah, luar biasa sidin lah. Al Habib Hadi bin Abdullah Al Haddar. Kaya itu nah handak dituruti. Kaya itu nah handak diturut. Ini sudah seorang sugih, menawar setengah mati. La ilaha illallah, manusia nang kaya ini. Nah, galang kada kisah ha, mulai palipatan ngini sampai ke siko, ke pasar. Kangkalung nih sampai ke pusat panjangnya. Kada kisah ai dah, pokoknya glamor orang nih. Sekali nukar iwak, nawarnya la ilaha illallah. Berapa aja kalacingan nih harganya? Dua nih nukar haruan, kalacingan nang ditukar. Saking pamalarnya hidup, la ilaha illallah. Berapa aja kalacingan nih? Jar urang talu ikung 10.000. 5.000 haja lo lah, jar. Kangkalung sampai ke pusat panjangnya. Lah, amas mengkilap nih. Nah, napa tangan nih baamas sampai ke siko. Udah menukar kalacingan, talu ikung 10.000 kada wani. Menawar 5.000, aku jar urang talu ikung tu gin lapah begegep. Lapah begegep nangkap. Kada mantuk modal jar urang, geter. Menggeter jar urang menangkap iwak nang kalacingan ngintu. Kada aja bila 5.000 jadi. Nah, kada jar urang 10.000, ku kada sanggup jar urang malapas. Ada. Saitu haja jaku, bila kada anu ku balih ke lain jar. Kada jar urang, ku kada jual 5.000, dasar baalihan. Pintarnya nang ini. Bapak. Nah, kangkalung sampai ke pusat panjangnya. Manawar satangah mati, jangan kaya itu pian lah, ingatakan, jangan. Dan ulun suah melihat lah, suah melihat. Ini suah ulun ngisahkan mun bibinian di pasar sayur. Ulun melihat bibinian ni nukar tarap. Nukar tarap nah udah bakupas. Tarap ni lagi payu, lagi payu, sapiringan halus 5.000. Harganya tarap nih. Urang hudah bahiris-hiris kan, hudah batakar dalam piring basusun kaytu. Lalu batungging si acil nah. Nah. Berapa aja? Anu, Nek, jar, berapa ngini harganya jar? 5.000 ya ngah, jar nini nah. 5.000 ya ngah jar sapiringan tu jar. Berapa piring handak jar? Dua jar handak. Hai, nini ni pahadangan nini maambil kantungan, nini maambil kantungan, inya maambil piringnya. Nah, lalu tangan ni nyumput ke subalah. Nyumput tarap sahiris ke subalah, mbuat ke piring saurang. Nah, nambahi, nambahi. Nah, nih jar piringnya nang ini nih jar. Nah, jaku, aku melihat, pakai mata kepala saurang melihat. Maling jaku bibini ngini. Maling tarap sahiris tu, baturang udah batakar kalo, nang sapiring, sapiring, sapiring. Berarti 5.000 ya nang sapiring ngintu. Bila pian manambahi, berarti aturannya duitnya batambah. Ibarat handak manambah jua bapadah, ni kada bapadah, dada aku nangar inya bapadah, maka parak wan aku. Bibini ni tahu bini siapa kah ngintu, tahu jua. Dimakanakan ka laki, dimakanakan ka anak, han. Napa? Nah, jar, top jar nimbai. Han, napa ngini, heh, ya, jaku maling lalu-lalu ngini. Nah, sama nukar bawang ta. Haji hati-hati aja bajual bawang. Atau banyak nang nukar bawang tarajin. Sakilo, Ji, ah, jar. Timbangakan haja kanya lo, tuk, jadi imbah talu bigi. Nambahi pulang. Sudah malituk dadacing nih sakilo, labih dah. Tatap nimbai talu bigi nah, tuk aja. Maling. Talu iginya itu maling. Nah, kada gagampangan. Aku ja nang badagang, kada ja rila. Nah, mau lah kada maling kita. Maling, kada rila apa urang. Nah, mun haji ngukut kan lain urusan. Sudah malituk dacing sakilo, nah jar haji ku nawari saganggam. Nah, itu lain urusan, itu tuh haji marii ngarannya. Halal, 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 itu. Nang tadi haram gitu, nah ngukut sorang takup aja. Nah. Maka bisa banar lah imbah nimbai, hanyar bapadah tawarannya haji lah, jar napa lagi urang ngaluarakan. Bisa banar, udah mambuat hanyar tawarannya lah aja. Kan dimapa nang kaya itu yo. Jadi jangan kita kaya itulah. Urang-urang panuntut ilmu jangan, saapa ada pian malar talu bigi. Mamalar sahiris tarap, saapa ada. La ilaha illallah, jangan nang kaya itu. Jaka kawa tu kita nang kita batutukar ni jangan batatawaran. Jaka kawa tu nang kaya itu. Berapa nih tarap nih? 5.000 sudah. Nah, bungkus nih. Itu sudah dosa ditawar lagi. Pernah halus-halus tu mananya hujungannya urang. Ini nang kaya urang manukar waluh rajin tu kan. 1.000 ja lapah urang mahiriskan waluh tu. Nih banukar waluh, nih aman nih kangkalung sampai ka pusat tadi. 500 kawa ka waluh aja. La ilaha illallah, tukang sayur minik mikirakan 500. Kaya apa mahiriskan waluh 500? La ilaha. Tu kan 1.000 ja nang itu, belah dua aja umai. La ilaha illallah. Jangan, jangan nang kaya itu jangan pian lah. Makan waluh tu pintar. Pintar makan waluh. Banyaki makan waluh nah kakanakan nih makan waluh nih. Pintar. Makan waluh tu. Banyaki makan waluh. Nah, amun diwaluhi itu lain. Diwaluhi itu lain urusan kita. Ini makan waluh, makan waluh pintar tuh. Ah, pintar. Ya Allah, ya Rabb. Labu kah bahasa Indonesianya? Waluh lah. Nah, kaya itu urang batutukar tadi lah, bilanya katuju lawan harga tu. Hiih, mun kada katuju, barilaan. Kaya itu urang batutukar tu. Terus, wa iyyaka, dan hindarilah, an tata'arrada lil ba'ah, bahwa engkau mendekati barang jualan, biqasdil musawamah, dengan hanya bermaksud nawar wara. Musawamah faqat, menawar wara. Duna syira, kada handak nukari. Ya, ada kalau urang kaya itu rajin. Aku anu wara aja, batakun wara aja. Jangan dibiasakan kaya itulah. Amunnya mancek harga dengan maksud memang handak nukar, itu boleh. Tapi ini kada, aku kada ja nukar, jar ku takun wara aja. Jangan dibiasakan malapahi urang kaya itu. Malapahi urang. Apalagi anyak takunan. Ni hambal nang ganal kaya ini berapa harganya? Jurang 400 sauting. Kawa kali haja ti tiga satangah nang ini nih. Kada kawa jurang, paling kawa 37 jurang. Berapa uting jurang handak, kada ja aku, kada ja handak nukar, takun wara ah, kada maulah kasal lah ini. La ilaha illallah. Imbahnya baalih pulang ka lain, batakun pulang, mau dimananding harga leh. Nah, mananding-nandingnya, cangkal haja ngulilingi pasar kaya itu, tandinginya harga berataan. Urang kacangkalan. Ka pasar tu hakun ja tawaf, tawaf ka pasar. Hakun ja ngulilingi pasar ni tawaf, nah kaya itu. Ka pasar hakun aja nguliling, nguliling, behimatnya katuju ka pasar. Pokoknya bila di pasar tungging kada bisa absen, ada tarus. Tapi bila ka majelis kuler. Nah, ka pasar tungging hakun ja mulai magrib sampai tutup. Hakun ja, bila ka majelis dah hakun. Rumah parak dah hakun ka majelis. Parak rumah wan majelis dah hakun ka majelis, hakun ka pasar. Nya hatinya dunia. Adanya parlu ah. Hatinya dunia kadanya mangarti ya kisah nang kaya itu. Fa inna dzalika yad'uhum, karena bahwasanya yang demikian itu mengundang, mengundang mereka ila isma'ika, kepada mendengar engkau ma takrahu, apa yang engkau benci, min kalimatit tabzi', daripada kalimat-kalimat celaan, wal izdira, dan hinaan. Tu kena pasti tu, jar sidin, mun ikam bakalakuan kaya kaitu, manawar-nawar ja, tapi kada handak nukari. Itu jar sidin kaluar kena kalimat-kalimat nang ikam dangar pasti kada nyaman. Pasti manyumpah urang manjual tu. Dasar ungul jurang ini. Dasar bapala jurang si Tambuk ngini. Nah, macam-macam kaluar lagi. Si ungul, si Tambuk kaluar. Sambati urang kalo jadinya. Aku jar urang bila aku pinandui muhanya, bila nang ini datang, aku ja handak lagi malayani. Inya batakun wara, kada ja nukar. Nang kaya sambati anu, akhirnya macam-macam kata-kata celaan, hinaan, kada baik jadinya. Ya bunayya. Nah, itu tadi masalah mun kita handak, apa namanya, batutukar tadi lah, hati-hati lah. Hati-hati bajual beli tu, hati-hati bangat. Ibarat kita jadi pedagang, layanilah pembeli baik-baik. Layani baik-baik. Masalah urang manukar kadanya tu, itu masalah dudi. Yang penting pian silaturahimnya dulu. Datang, nah, "Oh, Ji, berapa nih harganya?" "Ah, seini," gitu. Nya kadang-kadang urang ahli ini jar malihat muha urang nang jadi wan kada. Malihat jar pinandu, "Ah, ni muha kada jadi," dija inya handak malayani. Jangan, kita jangan nang kaya itu. Jangan kaya itu. Siapakah urang ni datang, jadikah kadakah, layani, pahala pian. Itu, layani. Nang manukar ni pulang, baadab pulang. Jangan sampai nang batatawaran tadi kaya nang handak bakalahian. Jangan, jangan dibiasakan kaya itu. Atau nang kiming-kiming baturang, nukari kada, jangan. Jangan, apalagi langsat dikiming-kiming. Langsat, kiming-kiming, langsat, kiming-kiming, andak, kiming-kiming, andak. Limir baturang. Picik haja urang leh. Picik haja urang aja. Batatangah kantungan habisnya micik langsat urang. Nang gratisnya wara. Jangan dibiasakan kaitu. Jangan. Aku rajin mun suruh urang marasai saikit ai. Saikit sahapat tu pang, paling banyak dua. Ya, lagi guru aja ambil lagi ja. Nah, mun urang nyuruh tu mah aku naksir, ku ambil ai. Urang nyuruh aja lah. Maksa pang itu. Nya kada maksa, lain urusan. Dalam jual beli ini kada boleh ada bapaksaan kita lah. Nah, misalnya menyuruh urang manukari, kada boleh bapaksaan. Ikam nukari kada ka ampun kada? Kada, bila kada nukari ku bunuh. Kaya ini. Kada sah jual belinya nang kaya itu. Kada sah. Saking handaknya payu, ikam bila kada nukari ku bunuh aja. Kada sah jual belinya nang kaya itu. Kada sah. Atau nang manukari maksa bisa jua. Ikam jual kah kada kaya itu. Bila kada jual ku bunuh. Bisa jua. Tak kaya tanah lo. Urang nih handak nukari tanah, tapi nang ampun tanah kada mau jual. Ikam bila kada jual, ikam ku bunuh, anak ikam ku tangkap. Mau kada mau urang jual. Nah, itu kada sah jual belinya. Dalam agama kada sah karena ada unsur paksaan. Nya urang bajual beli itu rela barilaan. Sama pada marelaakan nang manjual pas malapas tu rela, nang manukari ini rela kaitu barangnya. Nah, kaitu makanya baakad kalo, tukarlah seadanya, jual seadanya. Tu sudah sama maridaakan. Marelaakan sudah. Nah, jangan sampai bapaksaan lah. Hati-hati bangat jangan bapaksaan. Mun kawin bapaksaan kada apa-apa. Nah. Kawin bapaksaan. Uma guru aja maksa, kawin. Dipaksa uma napa? Untungnya dipaksa uma lah. Ayu ja uma lakasi kawin jar. Duitnya ada tuha haja. Awak bagawi haja, pagalangan ganal haja, jar. Baju abahmu sadang hudah, jarnya uma. Sadang ha lagi, ujar. Dipaksa umanya nah untung banar ngintu. Ya bunayya, wahai anakku, idza haddasta insanan, idza apabila haddasta engkau berbicara insanan lawan manusia, mandiri nusia neh, ada mandiri warik lah, mandiri manusia. Nah, napa adab kita bila bapandir wan manusia? Fala tarfa' sautak, maka janganlah engkau nyaring suara. Jangan behimat manyaringi suara. Illa, kecuali, bimiqdari ma tasma'uhu, dengan ukuran apa-apa yang engkau mendengarkan akan dia. Nang sakira-kira ikam, jar sidin, mandangarakan lawan inya, cukup itu aja. Kita bapandir baduaan, cukup. Saurang kita dangar, urang tu dangar, cukup, kada usah bahalulung. Cuma nang bisa bahalulung ni rajin mandiri urang tuli. Mandiri urang tuli ni bisa bahalulung ni. Ngarannya urangnya tuli, lalu ai nang tanyaring suaranya. Aku kulir nyuntuhakan, lalu ada nang jantungan. Wa kun latifal qauli wa hasanal hadis, dan jadilah engkau latifal qauli, lemah lembut bepander. Wa hasanal hadis, bagus pamandiran. Lemah lembut aja bepander. Cuma lemah lembut tuh jangan jua nang liwar gamatnya. Napa orang dengar kaitu? Jurang handak ke mana tulak? Kayapa orang dengar? Kaya kaitu. Kada, mun dasar suaranya liwar gimitnya, atau habis nyaring debatnya, nah paksa ai diparakakan talinga kita. Tapi lamunnya ini kahahandakan lemah lembut lalu kaya kaitu ai, jangan nang kaitu lah. Nah, kemana jurang handak tulak? Kemana tulak ke hulu? Bang, kaya kaitu. Ngalihnya orang dengar. Ke majelis kah jurang lah? Oh, kada ke majelis, kedinginan aja. Apanya aja kawan. Maka kawan ini bebengengan talinga. Apanya aja kawan, huat dan dengar. Aku kada ke majelis, kedinginan. Aku kada ke majelis, kedinginan, janya kan. Kedinginan. Kalau kada ke majelis, di dalam sini pina humap, di luar dingin. Lalu parai ai ke majelis, dingin aku jar. Kada ke majelis jarnya, cuma kawan bangang. Hah, jar kawan. Hah. Saikong suara kaitu dah paling nyaring, saikong ni talinga kada kawa kada nyaring dengar. Batnya volumenya paling nyaring dah nang kaya tu paling nyaring dah batnya. Dah kawa nyaringi lagi, habis nyaring dah. Ada aja pang nusia nang kaitu, kasian ai lah. Mun kita nang suara nyaring ni nyaman ai. Ya, mun urang suara nyaring tu nyaman pang, tanyaman suara nyaring tu. Paribasa kada bemik gin nyaman baca maulid ni lo. Paribasa nang kada bemik gin bacaramah dangar aja urang suara nyaring nih. Apalagi nang ranggau suara tu kan, nang ranggau. Udah nang Nah, tu nyaring banar suara tu, biar kada bemik gin kawa. Kada bemik-mikan gin dangar. Ranggau jar orang nyambat rajin lah. Jadi utuh ranggau orang galar. Apa suara ranggau gitu. Sammaituka bima sammakallah, utuh ranggau nya. Nah, jadi lemah lembutlah dalam bapandir. Lemah lembut bukan berarti diulah-ulah lemahnya, kada lah. Maksud lemah lembut tu bisa pian maatur masing-masing orang. Nya ada jua nusia tu lemah lembutnya tapi kaya kasar ada jua. Tapi sudah lemah lembut bagi mereka, cuma masih kasar dianggap oleh urang. Bagi mereka tu lemah lembut. Kaya kita kalua nih kan, biasalah kita kalua nih. Mana aja, mana kawan kan, kaya itu. Mana aja tulak. Aku nak ke sana, apa kau aja. Kita di kalua kan. Nah, bahasa kita biasa aja gitu. Biasa, bahasa kita biasa, tapi bawa aja ke daerah lain. Bawa ke Amuntai, bawa ke Banjar misalnya. Kemana? Nah, itu modelnya kasar tuh, maucapi orang. Karena orang-orang di sana mahir, handak ke mana, misalnya kan, handak ke mana tulak. Orang santai, kemana? Oh, itu. Handak bakalahi butungan. Padahal kita di kalua biasa itu, kemana? Oh, itu kan. Kemana? Biasa gitu, itu. Tapi bagi orang lain nang kaya itu dianggap kasar, kaitu nah. Nah, makanya amunnya misalnya kita nih bisi pasangan lain daerah, nah itu harus bisa marasuk bahasa. Mun kita pada-padanya sama pada kalua lawan Tanjung, kurang labihnya maklum haja. Tapi mun kaya kalua wan Amuntai nah nih lain dah saikit nih. Kalua wan Amuntai nih talain saikit dah. Nya laki mahir bawa lagu kalua misalnya kan. Nga, misalnya nya laki kaitu. Nga, apa? Jar nya laki kan. Ada nya bini, ngapang, jar nya bini kan. Nya bini kaitu, nya laki, apa? Jar nya laki. Kada biasa ya, nah kaitu. Maksud inya nyebut mapa tu kada ja sarek. Kada sarek kada, cuma mapa, dasar lugatnya model kaitu. Nah. Kada kawa pang urang kalua dipaksa nah, maapang, kada kawa. Urang kalua dasar nang apa, kaitu. Kada kawa handak dipaksa-paksa, lugatnya lain. Lain kaitu lugatnya han. Jadi lain lubuk, lain ikannya, lain apa? Lain padang, lain padang, lain ilalang. lain ilalangnya. Nah, cuma lemah lembut lah gitu. Lemah lembut tu jua jangan lemah gemulai lah, lain. Lemah lembut tu biasa lah, lemah lembut, jangan lemah gemulai. Lemah gemulai luput jua. Handak ka mana jar urang? Aku handak ka sana aja lah, itu lain, aku handak ka sana. Itu lemah gemulai ngarannya. Ka majelis kah jar urang? Aku kada ka majelis. Aku kadinginan. Jangan nang kaya itu lah. Itu membencir ngarannya nang kaya itu. Wahdhar, dan takutilah atau hindarilah. Min, wahdhar an tatakallama, takutilah bahwa engkau berkata-kata, bikalimatin, dengan kalimat, yanqusu biha qadruka, yang mengurangi dengan kalimat itu oleh derajatmu. Jangan bapandir nang pandiran itu bisa mengurangi derajat saurang, menurunkan derajat saurang, jangan dipandir ngintu. Misal, kita ni misalnya jadi tokoh, jadi tuan guru kah, jadi pejabat kah, jadi apa, jadi tokoh. Jangan sampai kita bapandir nang pandiran kita itu mangurangi derajat kita di hadapan urang. Jangan, tu dijaga banar tu. Makanya bagagayaan sasadangnya. Jangan sampai derajat saurang tu turun gara-gara pandir itu tadi. Inda man tuhadditsuhu, di sisi orang yang engkau berbicara kepadanya. Walau kana min amsalika fis sinni, sekalipun nang kita pandiri itu seumpama kita umurnya, sama aja umurnya, sakawanan ja, tatap ai dijaga, karena derajat kita bisa turun. Wal manzilah, dan tingkatan sosial. Misalnya sama derajat kita, kita pejabat, kawan kita pun pejabat, tetap dijaga pandiran jangan sampai menurunkan derajat seorang. Apalagi jadi tuan guru, pandirnya ni baapik, pandirannya bejaga, jangan sampai talalu. Nah, bila talalu itu bisa menurunkan harga diri. Nah, makanya bagaya boleh, tapi bila talalu bagaya itu bisa menurunkan muruah, bisa menurunkan derajat seorang karena bagayanya talalu. Wa idza haddatsaka insanun, dan apabila bapandir akan engkau insanun, oleh urang, oleh manusia, urang mandiri kita, fa ahsinil istima'a lahu, maka baguskanlah mandangarinya. Bila urang mandiri kita, dangari baik-baik. Ini karancakan kita kaya ini kalo, bila urang mandiri, noh. Datang mana jar urang tadi? Aku anu tadi, datang wadah mintuha. Sambil micik HP. Ini kada mahargai lawan urang nang mamandiri. Nyatakanlah bila urang mamandiri, kita baik-baik. Kita simak. Oh inggih, ulun tadi datang wadah mintuha. Anu ini, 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 kaya itu. Dan kalau bisa bapandir itu baiitihan. Baitihan, jadi kena baitihan, anu kena dikijimakan sasambilan. Uyuh jua kalau baitihan tarus, mun kada bakijip-kijip mata. Baitihan, ini bapandir mata ka lain. Mandiri urang mata ka lain. Jar urang anu datang di mana tadi? Urangnya di sini nah mandiri. Datang mana tadi? Aku jar datang wadah mintuha jar. Mata ka sana. Nang mandiri di sini kada mahargai sama sakali ngarannya nih. Mata ka lain. Kada baik pahatian tu berarti leh. Pahatian kada baik. Urang pahatian kada baik tu jar kalihatan banar. Kalihatan. Di antara cirinya jar, ujar, ini ujar. Ujar lah. Ujar tu bisa bujur bisa salah. Ujar. Sakali lagi aku buliki nah, ujar. Ujar tu bisa bujur, bisa salah. Di antara ciri urang pahatian kada baik, katuju bajalan, nah jar. Nah, inya bajalan. Ujar, ujar, pahatian kada baik jar. Bila katuju kaya itu kada baik tu pahatian. Ujar. Sakali lagi. Ujar. Ujar jua aja maskor, kada kawa diasi jua. Ujar. Jadi jangan mencari dalil, aku kada tahu dalilnya. Ujar. Kalau pang kurang mencari dalil kena, timbul kena nang di HP mencari mana dalilnya guru jar. Kadada dalilnya, ujar dalilnya ngintu. Ujar. Yang ngarannya gin ujar. Ujar urang tuha, urang tuha tu nyambat bujur ai kada badalil, cuma jarang luput. Pamalai duduki bantal, jar, kena babisul jar. Duduki ha bantal tu, karancakan babisul jar ai burit. Kan pandir urang tuha tu, padahal maksud urang tuha jangan duduki bantal tu supaya bantal jangan hancur. Bahari lapah urang maulah bantal. Kada kaya wahini kan, cuma pandiran ini batuah. Baya disambat jangan duduki bantal, kena babisul. Siapa wani duduki berarti babisul. Maka dasar maluru ai. Tak duduki bantal kija lawas ada mula sangat nyamuk ka bekasnya pas jadi. Nah, ya, babisul langsung. Maka rahatan maraang, maraang lah ibarat langsat tu maraang. Nah, mahabang butuhnya ngintu. Babaya nang tahiyat akhir. Maka mapas di burit kiwa neh. Baya duduk tahiyat akhir kada ingat lagi, maripak. Allahu Akbar, prak aja. Ada kisah ai. Linak di balakang. Ya mamicik saurang kada wani, alhamdulillah kada ingat. Kada ingat tu sakitnya tapaksa dirasa. Nah, jadi mun orang bapandir lawan kita, dangarakan baik-baik lah, dangarakan bujur-bujur. Munnya orang bapandir tah, apalagi guru bacaramah, apalagi guru nang bapandir, dangari bujur-bujur kaitu. Dangari pandiran sidin tu, dangari kaitu. Wala tuqabilhu, dan janganlah engkau hadapi dia, bil ghilzah, dengan kasar, wal fafadhah, dan dengan keras. Jangan menghadapi orang nang bapandir wan kita tu kasar, jangan. Kita dangari baik-baik, kita bawa akhlak baik-baik orang bapandir wan kita tu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, wa khaliqi, dan pergaulilah, an-nasa, manusia, bi khuluqin hasan, dengan akhlak yang baik. Jadi kita disuruh begaul wan manusia dengan akhlak nang baik. Seseorang dinilai bukan dengan karena ilmunya, tapi dinilai karena adabnya. Nah, adab itu yang penting. Ilmu banyak tapi kada baadab, kada baharga. Adab nomor satu nang dibawa. Ilmu banyak dengan adab, wah, luar biasa. Gaulilah manusia dengan ilmu, apa, dengan akhlak yang baik, dintuh. Pergaulilah manusia bi khuluqin hasan, dengan akhlak yang baik. Gin situ gin dulu lah. Selanjutnya kena ad-darsut tasi', pelajaran yang kesembilan, fi adabil majalis wa adabil muhadarah, adab majlis pulang nih. Kita masuk kena ke adab majlis. Gin situ dulu, minta ridho, minta halal dunia akhirat.